Makaliangi bakeni inanami onong jumulo jalak tuhata. Asa dibagasa damai dot holong ni satu hata. Kita selalu na luboy baba na sa huton mangula-ulaw non daw akkamara ro akaparsaulian. Bajo mang marhita pilti di tagading mi alwalu tu amat tadi bata hitolong gugug sitolo harajaon ama anak dohton di berbadia asa disahapi ulaw non seorang sohari beribuan. Mau lihat emang nama lo nami nungeluk damang tua mata debata mulai jadi nabolon ima tohatta debata ama anak dohton di berbadia. Alanya asnawat mamang alu-alu tu raja ni saluhu raja ni hula-hula, raja ni dongat tubuh, raja ni boru, raja ni dongat sahuta, raja ni dapot do saluhu nasi tuan natorok asa disahapi ulau non di bagasa damai dohot holong nasi atu hatta. Lunga dia damang ya lu daung mak tu singa ina sasinga namanya adat namanya waras pati di tanau. Mau lihat emang pada nami nai mulon nami ma di bagasa partikian non nalau mang udah sodasi ina nami nang jumulo jalak tuhata. Marmula gai mahomang marbola horas. Asa siajur mula-mula siajur mula topa. Mulanya memang ludu, mulanya enggak bersuara. Ngebeda mangkodang mula-mula las dapat todang mangkodak sopa asa sopa tangan mangido di pasu-pasu di tuan pada mangkodak sopa ya. Asa hor si cikalangan ma ditaron si depuan asa jumpa matong na tinalaha di pudian di puji taboron dapuk na lililuan. Asa lihat panggawian lihat nang perhorasan ditinggal honna di keluarga na saluhna. Baik nama godang liati asa mahaliat hami di pogonya lamanon. Perjolo amat juita ya.
Amang pada nami Gabi bang gabi. gala-gala si telu merdagul-dagul. Molo tung adu akana sa ilaon. Dia kapak kuring manang pamereng. Nah orang lobi, dia kana martino dohon. Dia kana marbaba, namar paromain. Asasal pusaluhuna. Di bata na mga bulabul. Bayo mang kodang parsaorani. Asa marsi parsaorani. Ulang nang manok-manok maniuk-yuk kamu agyat masih di namion ba mamasok-masok matuhat tuham ya ka pinaparan muna sa luna. Di mang namalo nami. Bek kamu musik nanang roma suami manok-manok ba akatulang nami o akanatulang nami sa luna.
Kau lihat mang pada nami ale uluhan na pukar doda law man nabiyak kagaling tada. Amang pada nami bay namang gudang pohol-poholi asa hu poholi hami husabe hami nyon ak kahila nami on guru nami do ibutan namon bay namang. Dusa yon nangara dia mang bay dua disuhut dohot itu orang si bidua mang boru bere ibebe. Matangkala suhut tu suhut. Na paduahon nyomatu boru. Boru. No tu bere dohoi bebere. Asiko pegang. Alanung ngamarlo suruh hami rap dohot balani hasuhuton, rap dohot boru nami hela nami nang dison. Asa huta siya termatio mapang siya pangadaran. Si ko akan nauli si ko akan nadinggan. Bais tio las padumu tu hasangata. Hora, hora, hora. Aligus lo tita si bituama. Boru bere do bebere do asabadan sinaga suhuti huta. Dohot padang asu ni huta.
Nabuhi tarpat wahami siya nakahanggim. Unang pola, bereng gudang nai, manang naotik nai. Sadok di harolo nami umma bereng aparaku di badatikyon. Las maroham, tujulan narion. Anggiat, boy tarapulu roham tujulan narion. Molo songok aparaniba sila puda do. Horon yang mengalih puda itu hami. Parjami taro, au boto ako paringkat dirim tujulan narion. Ima do sidohonoku tuho apara sidoli. Oddo sipitu amai oddo boru ibebere. Jadi molo ope persahat ni bungatta pinopar sipitu ama manang idok arisan sipitu ama. Omma di haroro nami. Molo hita akapara sidoli sisada las ni rodo hita do sisada lungun. Poroha bertanya kita tutuhan ni anggiat tung hatop akad harapul akka pikiran naso bagak akka di pikiran masing-masing. Jadi inaraku songoni mahata sian arisan akka para siduli maula tiga beza lahoras kupas hatai matu hamu raja ni buru nami. Dumubi ma akalay namin. Rohami di sonak kaburumu bere bebere. Alani parsari majuaw ni inang bawon namyo. Torok dohami ni anak kana marpariban. Doh buru bere bere. Ale molo tung nahadi roppe. Hami akka buru mudo bere beberemu. Dang namangunangi dia kalas ni roha karaja nami. Olo do akka ulau mapain. Berbagi dia kaparlakaw. Songon naman dapat ni dok ni raja hula-hula nami nak kining imak katulang nami os tumorakon. Adong dos ni roha nami upapung hami akka buru mu hami namar pariban. Karaja nami molo hudok kami tupak dang boilas rohamu. Ale molo tung peotik na tarpatu pahami. Anggiat magabe pasu-pasui jalon nami sian hangu hula pasu-pasuan di debata. Huluan narion asa boy gabe na hula nami sino na kapapahan pa nami. Asa boy jagar benon nami sangapa mo ka hula-hula nami. Ala nalaw mga diyak mahami do pasaton sa tinami tu wasuton. Asa bain damang majo nahobar si totoran nami pada tikon. Songoni majo padohan nami itu amun pergusinay ultima.
sim mai tu sira sitor kisya kula mai marite pasu-pasu di tuhata sidohon nami dihamuna saluk na hangi nami sudi mah hamuna padohi kami boru bere di bagi petok kamu dang marah-marah di tengah di hutan petok sudah mahua di tamai Tuhan mari hamuna ka marite pasu-pasu tuhata tabahi pason doka rezeki marite pasu-pasu tuhata soni manang dia boru nami bere nang bebere pe dohon nami mahatane pasu-pasu asa taki baca di walang galingkang jalaga rege di hamuna salukna satu di paramuna akka buru nami bere nang bebere di basa-basa tuhatta batutu yaka paramuna tubuh anak partai jalan ulu balang rodi pina perni buru muna namora pas marmas jala parebe di hamuna hangi nami mul soni pe maka meletehon di harolomuna ulima rohamuna sadama nang tahita alai sian boleh hasuton mar pagi dua di tanah merah marangi isod do hitara jong-jong do saya acar tahunan non isod do hitara jong-jong lalau bacalo harolnya kaulah-hulata do akka acara non lewat acara soni masih do horot dihita na mar do mutusi ala hubereng partikian non hubereng jam boha dos maralo hatta te sada hasuton do hita do akka buru nami do bere boha laos tikinang roy ham nakaning laos imago dak siu laos imago dak sabi buha dos marata atong tajalo mga kasahatan Boleh. oh lo gabi jadi pas tahu majo jabar na parjolo bonya todi Pasal mak di nomor hamarangki. Pana boli. Nama lagi itu kita para no putus itu ama. Dongang marpadan sinaga suni huta padang suni huta. Tuboru. Naik ujung naik maulau non hamin orang habarangi. Baik memang siti las padu marhasahatan. Kepasatai matuhamuna hula-hula rajaina nyabangan marga lubang gaul do sekaligus semua panggilan nami di tulang robot nami marga purba
moras pirtu bonasu to namin sa tikyon. Bay mamang musik na nahupar to si. Dia tuh kamu tertahan, dia tertahan. Kaya to pasali. Kaya to. Kaya to sali baru total mo na to siya. Di imundo di tanah utara jado mual tabu Buta perjolo pinukan isi raja nepos Masuk masih ano dito lang namin eh. Masuk pa moras pirtu. Di dohuta hagodangan niyo pudu sama Dito gamar bun nako kasih poholon maopui Borhat maopusito gamar bun si pagabu Raponi nata sorry para berpasari bui Na dua tuta no bakara sinitani rohana Las lobu marbun marigo ari hao jahanai Hey, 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 opu raja sito gamarbu O puta na sangap natar baritai Hey, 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 o puraja sito gamarku O puta na sangap natar baritai Siluk babadu maanak siyahaan las buha baju Bajar nahor si bayi dua anak si ditongai Nahor songon dalihan na tolu anak di situ gamarku Si lupa kaol ma anak siapu dan niopui Hey, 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 opu raja situ gamarku Opu tanah sangap natar baritai Hey, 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 opu raja sito gamarbu Opu tanah sangap natar baritai Pasaknya kena tulangmu dia ke emenol marludu si dohoran nami marludu batong damu panggabiar perhorasan malang dia ke waras pir dirot itu tua pirma poki bahul bahul pasarongan pirma saluk nato dimuna luju-luju mah dihamula kapangomoan Mbak Tutu. sumuni mah hata boras pir sian hita lubang arong nama bahita saya rohata teh pasatami mah jo tulang nami alarak doa mi tulang nami purba pasatami tulang songon nawa kami emenol marludu juga kesetikyon dot parbu pir botu ipe songoni na uwa kami parbu emena ulo marludui anggia mak tutikina nengro tang yang nami tu dewata digugu pasu-pasuna tuhamuna asa marludu mapanggebean marludu parhorasan marludu dohot akka parbinotoan dihamuna saluhutna keluarga semua orang jala do parbu pir di dok na tua asa pirma pokki bahulu pasalongan pirma tol di muna sa luhutna lumobi menang peparan ni bere namion di baga satikyon julu ma dalan ni pangomoan Mbak so Tutu. lima hata ni parbue pir nau pasatami tuhamuna parboruan nami manang bere nami keluarga situ orang ro lau pasahaton anggaran nong tabay ni di punguat tale hita do napatupahon jala hita do na lahomat jalo
ang giat matutu. Molo tung pakyam muna yay. Tugula tutong ginama. Molo tung tusirape tuasim nama. Las marohan ibadan. Las marohan ito dimunan do macalo. Songoni mahata sian punguan arisan nito gapurba boru bere nadong di hutan ton. Nabudari, ngatabu huluton, 5 ulaon, sarimatua, di pertuan ni Naboron. Terus nirhat tadi mang boru ni mangulahon ni, jalido dalata martangyang perhitian ni, na nga pehono nami maka pasu-pasu, perhitian ni pasu-pasu do na buya pehono nami, anggo na pasato ni Tuhan tadi bataro. Jali si doron nami no tikion, malah tung pesong ni raja nang maboru, do dihamu na salut na keluarga. Na buhay nang ipasatami, yak kaperhitian di pasu-pasu. Ulang mamanarita badan atau dim. Na ida benawi kami, sian ya sinorohan nami doi. Jalagos mo tayang nami, ang giat tinadeng ni Naboron, jupa madihita kasleroha. Jadi marhito ni mah, di aparan iba sa di pasikok mah, sa tubuh nilai nami di basa tekyon. Anak, tujuh lumah sana sidak. Istitua madahonon nami. Balitang mabagabe nari tawa-tabuan. Hari muna matong gabe tung takasamu ibar kami maris palawaran. Batu Par musik nami. Yang pasat nulu semami ba memang nahon partusik. Langsung daliator. Daliator. Opupani dohot. Aman Pak. Amanipani. Amanipani nga? Nah, baru isi teh amannya do lay parmeden. Tujolo mamu amang. Ibang musik nih. Dihamu keluarga besar Situmorang. Di bagasatikion marhitihon parsarimatuaon ni berenami di bagasatikion. Rodo hami siat tulang muna. Mga pehon ulos nagajang si Torok Rabuon. Alay tugsongon dia pe sesuai tonggore aja na budari. Tuludo di gori hamu ulos. Ay bamba musiki ya bang. Asa huwag kami uloson, beda mang manaw barso.
Nang isom mahami songon pasahat to jelas ni rohanami tuhamuna ima songon ulos. Ulos solong. Jadi batu songoni penon no pasatami tuhamuna balas ma rohani badamuna lasma rohani ton dimuna songoni majolo songon hata sian hami nalaho pasahaton akka ulos solong tuhamu butima. Gede. Ati adong tulang purba si rohono muna dope. Adong dope? Oke, pita mah bang. Dihamu parmusik nami. Alana pasahaton ulos solong nama hami tu pamoron nami. Baima musik na bartusi.
tiga hami parjongjong nami boru bere ibe bere di lubang gaul las marohamuna nueng pe amang parkebot nami bedamang maso godang kana partusi Giu rajai mano pano parajai. Dok na tua-tua dang sudah indah purung molo soga bisa jadi valia. Dang sudat ada do tangan nami na sobama do pokula hula. Molo pisi pada di tangan na sosadia. Alani molo to kola jari-jari 10 pe pas 10 sara pematang pasat tami. Rohai buat rohani rajai, uli rohani rajai. Berikan rajai ma bersani rajai. Saluhan. Nah, jadi dihita ta bering bersatu jaga ujul ta sotik. Amang pada nami Gabi mang. naing rohami mano maniuk-niuk raja di hula-hula nami. Iya. Baik nama Jadi setiap orang musi setiap juara sang moro, serang musi pariban mono kurang lilik karena dok kata.
diartikian omma hupasatami na pilukka di tangan ni na niula di tangan ni na boromi ibotomi alay angko salikot na angkortana nyomma salu na kartana alay mola fitung sohodian non na boy hupasatami perhatian yakka sebaiknya ada uhum di debatiari ulima rohani rajai alay gudang na yakatiki na uli na lehet tuak katiki na mangihuton boy depe salagombo akka naulisian ham salu na lumoy akka anak dumosol ulima rohani natulang doa tulang majalo pasahat siuk Jadi dos rohat yang murate molo di pertikenon dangalani balgani jabar ni ruba gelengan tinggalhon Sasa na ulisa na dengan sa pasu-pasu tu salu na keluarga na awal berebeskon pasaha mamang baik magudang hasatan instituna. Horas mereka salu. partikeno nugjo kami ma ditulang na mamupus marga sinaga partikeno ko pasahatami kami nuangka hula-hulam salhukna ima pinaparndo punami tugas sinaga jalan dua satikyon dinang saat kami dipoguni alamam muna songon pasaton nami majo songo siwa bonon nami naking ima songon eme nama luduk jadi amang baru di bagas satikyon bola petuk songoni songon eme nama luduk dibuanakan tulangmu di bagas satikyon anggia matung baludu pasarian pacamotan tu akhir nama ngihuti di tupak di bata barhitehon di parsarimatihon di naporon alaniak kamang uru di bagas tikyon hami pe akka tulang muda di son nadoh dok rap barguduk pong di parlawan di naporon atong di bagas tikyon diulah sedarion di par Saurmet pasar rimatuan di naporon rodok habis songon pasatut dalan di pasu-pasu tu hamuna saluhukna lumbobi ma tu pinopar ni nyon iboton namion jadi sonari pe di hamuna songon perbebirna pasat tami mono petung song ni susah dia na di bondak kanat tulang mi las marwani daging muna las nang rohani tod di muna songo perbebir pirma pokki bahul bahul pasaluan Birma ton di muna saluk muna julu ma dihamu pas samotan. Batuti. Ada berjulu sak kami. Ma sadewe. Terbegahung ya ma ulus. Song do so tiba song ni dan udah dari song nak surat. Ala naon dai luwo mi do pujoita betesa anu dalil pas masui asamar sibotok kita. Sian organisasi ta tugas sinaga
asa mangiri waktu hitan non ba bolo petung di sonang ayodon non odo sonari jadi bolo petungan non dia kepedelannya di pasar tami manang di pasar ketua manang na bendaharan no songo dia orang hari sate lasmaru hamdah kita nama buka kita nama calo jadi bolo petung sonari pasar tami lasmaru hamdah bereda mulai tuh Ma dubuni nyon berekon. no boru Termasuk majo. Bagi ojo saya, bagi ojo. Segajang ma pinasuna di hamuna saluna. Mau lihat ya? Apehon. Ya musik, baik musiki. Togo hamuna. Tulunai mano aing. Dapat amma. Oh, nah. Songoni ma dibotoni ibeberekon. Dulu duwe. Bu, siang gia ma tugajak na umur muna 17 pon itu hatta. Baliteng ma pagawe na tidak botawan. Ari muna magawe hamu kaberek kudo bakburku. Bolong awat hakasau mars parolo. Tutu. Emang. Musik. Tubuni Pukardo. Musik. Pujuita. Le. Molo kami. Yang beda benon nani to Pukardo kan. Yan perro nami. Uju songonon. Ale yang sidonok kuto le bulutuk bendos songoni. Ulos torok rabu, ulos nagajang pasatokko. Mulutuk penon ulus persirangat tugurkon. Ale papuna sakangan mazalo lai. Saya gabi ulus sebagai sang umur mai. Jala lumumi mari lakam sidono. Le hobe aluja pau batu baton burkon. Au bisang do songan itu nak tulang musanungan. 10 tahun mani pak ma nak tulang budang boner. Sa usadari. Mati so mati. Ada ngelas aku mati nih. Alana upasi dos ni gujani nama ngulu kunang nama. Bolo nama mate saya lidi mate. Ini kolani menengok. Ngona mangulu perat dia dua be. Songan nak tulang mo. Dia bertudo si leku. Unang gabi adong no malulu pikiranmu.
kesongot dia. Alana adong tu songonon hatan nama dok. Kotang pindos pulos, kotang pini bebe, kotang di bebe. Unak kemadele, ulang letus lulus akan ang nidai. Ay siwat na tabereng. Boras at setahun. Jadi wala nak sinono kuleda. Jadi bertukpe gadzang watik tatapi masjid jumma. Jadi sonari. Pasat kami mah lulus na gadzang dok rabon. Songon ulus nahu pasat tami ima ulus solong. Songon idok na tua sada silop pakadong inda dua silop papuli. Tu sahanap yan luku pasat tami hamuna saluh na tungsude mahamu dapat anuli. Jadi hataon pasat tami batu akaboru nami asa dok kamu sido muna boru. Siak kami udah pasat tami hataon tu hamuna boru. lapiton nami do padohan nami sa mardong bulung. Mola petong soni holat tangan nami na soba. Alay do na tua-tua
dan sudah pudung molosakut jadi balia dan sudah ada do tangan nasuk pada pukul hula molo si caban di tangan nasu sadia raja nami raja bolon Roma hamil itu rajai peninggal raja ima pertojong di raja Mau lihat mak kamang buru. dia di habat agoni pardo si holam pas pasah don nami tuk soni penon dabu pasah tami las marwahani hamun salut na tulang nami karena tulang nami Bahwa ate. Ya tulang pasu-pasu. iya ma
Oke. Atan Siti tuh.